Hey! Hoyo Minasan, c'est Gunshu. Et aujourd'hui, on se retrouve sur Tale of Zestiria. Donc, suite à mon dernier épisode, en fait, en gros, je suis rentré dans la crête de Morphalaise. Normalement, je vois que cet endroit, en fait, pour pouvoir. Normalement, c'est dans l'autre, c'est la grotte d'Hier West. Normalement, je crois que je peux. Normalement, il y a un boss. Donc voilà, donc je vais faire tout pour aller le battre, comme ça pourrait faire un truc. Je crois que je vais changer avec ça, voilà. Je préfère Layla en combat contre ces fantômes là. Donc je vais prendre cette Séraphine. Donc voilà, allez c'est passé, je sais pas si j'aurais pu passer par là en fait. Non en fait ça revient à peu près au même, on va dire. Bon, avant d'y aller là-bas, je vais quand même battre les monstres qu'il y a ici. シンクは落ち着け。魔を断ち切れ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 
違いはあります。結構厳しい目で見てる。ミクリオさんに比べると。ok non ça c'est bon tac tac j'espère qu'aussi ah putain du fait aussi que je coupe mon micro quand je tousse comme ça vous entendez pas mais mon... ma bride, le bruit de ma tenue. ブレイズスワーム総流一点突破。Eh purée. Bah tout s'arrange pas, putain. Ça fait chier. Ils ont level 35, 34, 35, 33. Comme Exio, il est pas beaucoup d'XP, sérieux. Normalement ils vont bientôt monter l'XP, c'est pour ça que... Bon allez. Fuck you. Ok. Ah putain, en plus j'ai pas racheté de... fiole. Oh non. エンブリオラン、ブレイズスワーム、エンブリオラン、エンブリオラン、ブレイズスワーム、ロックスワーム、エンブリオラン、ブレイズスワーム、新機械ラプソディ、エグルダ、口
演武両乱クレイス演武両乱よし演武メッセン守りに溺れたら一点突破立つわけよし新機械ラプソディ焼き尽くせハイエル連絡焼き焦がせディバイドヒート演武両乱ブレイズ演武両乱ブレイズ演武両乱大丈夫かみんなブレイズスワード霊言共犯演武両乱ブレイズ演武両乱ブレイズ演武両乱キリスチャンストライク大丈夫かみんなハイエル連絡千の独唱新機械ラプソディ主の新月一等波乱雷ギルサポートお願い原神三鏡ロゼ下がって消去逃がす大丈夫かみんな手に溺れたら世話ないぜ主の新月ガードスライム新機械ラプソディルイユユク演武両乱ブレイズ演武両乱ブレイズスワームおとなしく眠ってくれブレイズ演武両乱ブレイズ演武両乱ブレイズスワーム演武両乱一度お下がりください戦いだけで集中しろ届け五つの雷切り一等波乱演武メッセン混戦トラップ新機械ラプソディベニの障壁これから戦いだけに集中しろサポートお願いガリオン戦一等メッセントラップハグは演武立つは警告演武メッセン油断できない相手だったあ、メスティゴストセックなモンスト体力を回復しましょう。Ouais, c'est pas faux. Qu'est-ce que j'ai en bouffe que je pourrais manger, tiens. Ouais, ça tient. C'est bon, il est tout seul. Mina, qui a fixé mes techos ? Ha ! Mao Tata ! Tigren ! Chiru Lengada ! Chiru Kimishin ! Chiru Lengada ! ブリッジチャンストライク収葬ライザン治療レンガザンいてよフラッシュマジンガンソースをどけ水よ敵を受けて地に溺れし者にあるべき姿へ戻れ我が日は空を突き飛ばまだ超人断ち切る負けるかアイスアロン6役は尺度続けていくぞ瞬時連撃さあ剣の際治療レンガザン秋さざめシンクは落ちた水中支流レンガ弾負けるかもう負けるかかけろまだいますわはっ畳みかけろ分けしての続けていくぞもう負けるか爽快負けるか爽快の中心将来規則性が効きますお任せくださいはゆる連合はまずは状態以上にすべきです演武両乱爆人ブレイズスワーム演武両よしブレイズ演武両乱ブレイズ演武両乱ブレイズスワーム水晶将来我が剣は飛燕赤き豪華に介護せよフランブレイブ油断できない相手だったなぁ戦いの後は甘いものが美味しいですわね行ける三国王うなれエース今は危険だコガハザン続けていくぞ瞬時連撃はコガハザン一緒にさあ治癒レンガザンディスペイキキサザメ剣の際まだだ語源解放ディスペイキロン頑張りましょう語源解放過信症は一点突破まずは上貴族生が効きますお任せください演武両乱ブレイズスワーム演武両乱ブレイズ演武両乱まだいるぞブレイズスワームかの身を守る危ねえ演武両乱ブレイズスワームブレイズ演武両乱おとなしく眠ってくれまだいるぞ狙う敵合わせて了解スレその剣技は自己流かJ'avais mon micro coupé avec Edgar. Je disais, c'est pas la première fois qu'on voit certains trucs qui se passaient et que j'ai zappé. Ouais, je me suis attaqué. Alors, ouais, il est à la mode, voilà.
ブレイズエンブリオラン、ガリオブレイズエンブリオラン、ブレイズスワーム、集まれエンブリオラン、ハッブレイズスワーム、そうエンブリオラン、ハッブレイズタツは警告、エースイハグはエンダー、原神ミカガミ一点突破、総流放てツイン頼むぞ、エンブリオラン、ブレイズホイール、まだいるぞ、ハグル連合、そうね五つ星一点突破、雷ギル、ハイマキオス、ミカガミシールド、ハグはエンダー、タツは警告、音を立てずに着替えもできるよ。 OK. Bon, je vais pas faire tous les monstres, hein. Je vais faire quelques-uns. J'espère que j'aurai assez de level pour le battre. Voilà, son esquive, là, tac tac tac. Donc c'est parti. Allons-y. On se détale qui se ressemble. Ah, je crois que normalement c'est ça la bonne endroit. À tous les coups, il doit être là-bas. Bonjour. Est-ce que. Mais normalement. Normalement, il n'y a plus le machin normalement. Parce que je l'avais pété au dernier épisode. Merde. Laïla, y'a l'os pour les mecs! Oh putain, je suis en train de faire ça! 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 Putain, mais vas-y, c'est quoi ce bordel? サポートお願い、その武器私にも使えるかな、やめておく、怪我しても知らんぞ、そのジャズ体力を回復しましょう、ピタミラコンビアンド貴族性が効きます、お任せください、ハユルレンゴまずは状態以上にすべきです、タツは警告、ハユル大丈夫かみんな、なかなかベニの勝敗、術を使う人生の中です、奥義でサポートお願い、シャンチスカイマイ、エンブリオラン、ブレイズエンブリオラン、大丈夫かみんな、エンブリオラン、ブレイズエンブリオラン、ブレイズスワーム、防御に努めろ、他の身を守る、実は警告、エンブメッセン、おとなしく眠ってくれよ、これで勝利だ、いや、違う、あれ、なんせさ、voilà、je sais pas si j'aurais dû passer par ce côté en fait。Je crois que c'est la blessure en fait qui est juste là. Je sais pas, il y a un truc par terre, non? Ouais. On va sauvegarder avant. sauvegardons. Je crois que non, il n'y a pas de sauvegarde là. Ok, d'accord, il est là. Let's go! Sauvegardons ça. Grand. Ouais, quand j'étais à l'entrée. J'étais vers les 20, que. Okay. Oh, il y a moins de 15 minutes, ok. Ok, on va essayer de terminer ça en moins de 15 minutes. Ah, ma kumicha dame, là! Chissa! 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 Chissa!それで足止めできたら。Alors, faiblesse le feu. この後はお任せします。に、写真将来、規則性が効きます。お任せください。不定形のトリッキーな動きに注意です。ブレイズエンブリオラン。アイスローで下がって。ルフレイズスワーム。エンブリオラン。青の4連。ブレイズスワーム。すべてをつかんで。ハグはエンダン。一等波乱。湧き上がれ。ハグはエンダン。かけろ。貫け果てよ、新機械ラプソディ一等波乱、ハユル煉獄爽快の発電、一点突破、タツは警告、エンブメッセン、ハグはエンダ、タツは警告、ハユル煉獄変身ドル、
ハグはエンダ一刀破断地に溺れし者ハグはエンダ姿へ戻れマインドスレイブ収束ライト炎武両乱断ち切れブレイズスワーム炎武両乱ブレイズスワーム炎武両乱ブレイズスワーム一点と断ち切れ一刀破断アイスシアースハグは炎断総画像おぼろ月届け五つ星断ち切れ一点突破タツは警告炎武滅戦水神将来ハグは炎断一刀破断ハグは炎断湧き上がれすべてを貫け一刀破断立ち地三つ焦げすべてを貫け舞い散れ焼き切る立つは警告炎武滅戦早急の注入焼き尽くせ舞い散れ一刀破断炎武滅戦タツは脱出する一点突破タツは警告たまい新機械ラプソディ立つは警告はゆる煉獄無双化白き水よ崩落せよ炎武両乱スプラッシュブレイズ炎武両乱そういうブレイズスワーム炎武両乱フローブレイズスワーム炎武両乱ブレイズ炎武両乱白き水炎武両乱ブレイズスワーム炎武両乱鋭き氷ブレイズ炎武両乱炎武両乱ブレイズスワーム炎武両乱ブレイズスワームカゴを持たせ一ノ瀬下がってレジストリーハイル煉獄一点突破タツは警告炎武滅戦汚れを払い加護を持たせ一点突破一刀払って炎武滅戦レズロシブレイ一点突破ベニの勝敗炎武滅戦立ち死全てを貫け一点突破二月はアギ舞い散ハイル煉獄燃ゆる焦げ焼き尽くせ爽快の発電おっと炎武両乱ハユル滅陣ハユル煉獄狙い撃つタツは警告炎武滅戦青の四連ハグは炎打一刀破断狙い撃つ一点突破タツは警告軽い地に溺れし者よあるべき姿へ戻れ新機械ラプソディマインドスレイブハグは炎打一刀破断モグラ隊士ハグは炎打一刀破断ハユル煉獄無へと帰すべしシュウソウルタツは警告ハユル煉獄うなれ冷水一点突破タツは警告イカガマ人権ソウガレズロシブレイ炎武両乱ブレイズハユル煉獄炎武両乱ブレイズ炎武両乱ブレイズ炎武両乱ブレイズスワーム炎武両乱爽快のブレイズスワーム新機械ラプソディ燃ゆる攻撃直接の一戦ハユル煉獄を貫けハグは炎一刀破断すべてを貫け一点突破ベニの障壁水よ敵を受けて五つの火炎武両乱ブレイズ炎武両乱ブレイズスワーム炎武両乱魔人剣ブレイズスワームよぜ下がって水神将来直接の一戦炎武滅戦ハグは炎一刀破断ハユル煉獄早急の一刀破断ハグは炎断ノブネさせる立ち死三節ハグは炎断タツは警告ハユル煉獄一点突破炎武滅戦主の新月ハグは炎断タツは警告炎武滅戦ほふり去る油断できない相手だったなet voilà, la bestiole est faite. La bestiole est faite, ouais. Attends, on coste avec elle seule bruit. Oh! Watashi, Hyoma ni natte ta no? Gomen nasai, meiwak kake chatta wa ne. Oh! Tasukerarete yokatta. Eh, mais c'est. Ah, c'est la fin? Watashi wa Fushia yo.あらあら、洞石がこんなところに。大地の記憶、それ、もらえない?ええ、いいわよ。こんなものじゃ、お礼にもならないけど。そんなことないよ。ありがとう。まあまあ、欲のない同志様ね。お礼の代わりと言ってはなんだけど、加護を頼めないか?この近くの、ゴドジンという村なんだが。ゴドジン?火の試練神殿がある村ね。でも、器はあるかしら?それは、探すから。
わかったわ。とりあえず村に行ってみるわね。En gros, en fait, ça, j'ai fait une paire de coups, c'est ça ?新しい村を作ってるみたいだったけど。ミクリオ、思ったんだけど、もしかしてあの人、同志だったりしないかな。同志が転移見聞録を書いたとしたら、いろいろ納得が。ミクリオ？ああ、すまない。なんだって？いや、珍しいな、ミクリオがぼーっとするなんて。略して、未亡ですわね。うまい。うまくない。大丈夫か？どっか悪いんじゃ。平気だよ。ちょっとぼんやりしただけ。なぜかね。OK, bon, ça, c'est fait. J'ai plus qu'à les rendre, en fait. je crois que je vais me TP, hop, on va faire ça. Non, l'autre côté. Ok, bon, on va sauvegarder là. Bon, ben, je rends la quête et après on verra qu'est-ce que ça donne. Sonjo-san, okite, daijoubu nano? Anzuru na seinen, subete wa maruku osamatta.この同志マルフォの活躍によってな。同志よ、心配をおかけした。だが、まだ気分が優れないのです。失礼。様子が変だよ。何かあったんじゃ。あのマルフォという男、村長を脅していたのよ。強硬な悪事を公表するぞって。なんで強硬って。マルフォは元司祭だ。それに教会が二世リクシールのこと調べてるって。教えてもらえる？詳しい事情。なるほど。失踪した教皇が二世リクシールを作ってたのね。けど、それは村のみんなのためなんだ。村長は、二世エリクシールの販路と製法をマルフォに教えたわ。今後、教会が石成功を買い取ることを条件にね。どういうこと？脅迫に屈したんじゃなくて、取引をしたんだね。そう。教会は、全教皇の悪事を不問にする。その代わり、二世エリクシールの販売もお手にする。マルフォは、調停役として、報酬と信用を獲得する。ゴドジンは合法的な収入を得るってわけね。罪の揉み消したないか。それに、教会が偽エリクシールを売るって、正気の沙汰じゃない。残念ですが、あり得ることです。お金が必要だものね。人の世は。あの、この村の加護は器。学校の建物にしようと思うんだけど、どうかしら？
いいの？教皇、いいえ。村長は自分の死期を悟っているみたいね。それは私の家具でもどうにもならない。だから村の収入源を残そうとした。見届けてみたくなったのよ、彼の決意の結末を。ありがとう、フォーシアさん。どういたしまして。決意の結末か。Avec ça, ça c'est bon, ok. デゼルの生えがけの術は世界を回るには相当有用だな。風って言ったら、やっぱりスピードだよね。スピードを得るのは風とは限らんぞ。どういうこと？力の源泉は一つだ。それに、一つの結果には複数の原因があるものだ。ようわからんけど。力の使い方が違うだけで、水だろうが火だろうが、同様の効果は得られる。デゼル、僕にも使えるようなら、ぜひ教えてほしい。基本だけは教えてやる。あとはお前次第だ。デゼルはいつも面倒見いいね。言ってろ。あ、ピクセル。OK, voilà, j'ai fait ça, OK. Donc là, hop, on va sauvegarder ici. Hein ? On va sauvegarder. Voilà. Bon, ben je vous dis à plus tard pour un autre épisode sur Tal of Zestiria. J'espère que le son, ouais, c'est bon. Allez, je vous dis à plus tard. C'était Gacho. Bye bye.